Na hamjambo. Hamjambo tena. Abana banyasaye mbiyamuri. Mbiyamuri naende. No mugunga. Nganchire nkwa na mangana atatoka. Esinga jomware kotera gakine jomware ko nganchira ntera abana banyasaye. Tingotere no distanza yamo. Tindigeti obonene gosogosikwa gatwa soire gonde ya Yesu muya intwe no gwanchani atoretire oyo rangeriwe oyo noyoye okonyano kwao no buyabonsi okonyano kwao no buyabonsi ntorense moya omonene otambe nanchi gotinteret mumbekerja magisi ara umate your excellency nanya wotenga corona ya ndiete katatu naende nkabioka tingote binyasaye mbuye mono nare gotebanga samarieta ne raja chweya obebu omokonyi bo musike governor Paul Simbarati je no mokonyi oye naende umwegi nwegeka ekebiro igoro erebuya goserebo ngakimwate abana ndi gosenta yubuya bono moigo ino gasirire mbobe muntu na muire kiara aribo songo ekaunti ngima beya mono no to gushirikinere aria bosonga segasi na ende ko bayane kelinga emirimo mbuyere Kisii County bari barenga bachege bagoye bono bono mbuya tole nyasana twanjirite na ndimo gendere gutusabira ere buya gosirebo erio moerio. Your Excellency nonye koru muibwa na njini mbwata bairi bane ga magena. Mwana metona sogete magena. Sorry mugonga, ni mugonga. No muibwa na nara, lakini nembali kushirikia. Musuko na njini nchiko batononia mubarole sibakortegi isibari. Abana ba minto matukaya na yomoerio. Vonko basabena ya sabagate Mwenyezi Mungu awalinde hata wale mmetoka upande ya Narok nimekuwa furaha kuwaona. Mwenyezi Mungu awalinde, awatunze, awahifadhi wakati atakaporudi mara ya pili. Hata nyole mwangu mwaye. Wana nkore nko batogeri ga kintu nchino mweshimo ga kina gavana ntunawa ya akimu ko tuacha wana banyesa. Ga kintu wa ya mbere ga bago tuacha kutora we. Mbuya mwana nyasaba beko, it's now my single opportunity and time. Munganjire mualike monene mheshimiwa His Excellency the Governor Paul Simbarati. Karibu Your Excellency. Ukutokwanie